Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Isiginnaartut Sisimiut arsaattarfianut tikilluaritsi. Unamminerup ulluisa ullut arfineq-aappassaat ullumikkut kiisilu aallakaatitsinissarput naggataaq. Ukua arsaaffimmi isiginnaakkasi tassaapput qorsunnik kiatillit normu seksinngortut uani unammersuarnermi femminngorniunnermi isertitaqaratik kiisilu aappaluttunik atortut Eqaluk 54 tallimaraarlutik normu femminngorput uani unammersuarnermi. Tassa GSS nummer 6, kiisilu nummer femminngorput tallimanik isertitaqarlutik Eqaluk 54. Tassuugu malinnaaffigisassavut tassaapput tamarmik Nuumminngaanneersut IT-79 aamma GAB 67. Bronzennanniutissapput. Bronzennanniunneq mumeriarpat ingerlaannaq ilanngutassiamik isiginnaassaagut, tusarnaassavarput KNR Radiop september 18-ianni 1966-imi aallakaatitaanit tigulaagaq. Hans Frederik ullumikkut anoraa suminngaanneernera allaanerulaarmat taanna nuna ikuallattusunnilaarpugut ilaa. Tassa assarnialaarpoq, suu, assarnilaarami. Kangianik anora. Kisianni seqineq kissalaaqaaq. Suu. Tassa ullumikkut nassaarissavagut iPhone XS-imik pinnattut, iPhone XS pinnattoq ataaseq, tassa SMS-ersimasoq akornanni, kiisilu unammersuarneq naammassippat siullerpaat aammaerlutik kina KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaattoq toqqarneqassanersoq. Tassa ullumikkut unammersuarnerup unammiffia naggataajummat nalunaaqutaq tallimaqeqqa SMS-inut taasinissaq killilerparput. Kisitsisoqartariaqarmat aammalu paasisariaqaratsigu kina taaneqarnerpaanersoq. Tassa KNR-iminngaanniit paasissutissinneqarpugut SMS-ersimasuni. Taajunneqarluartut pingasut siulliit imminnut qanittuararsuummata. Tassa kisitseqqaarneq aamma pisariaqartissimagatsigu. Tassa tallimaqeqqa SMS-erneq 1717-imut unissaaq, atugu taanna ilitsersuut takulaariartigu. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasoq akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Tassa ullumikkut nalunaaqutaq tallimaqeqqata tungaanut taasineq ingerlanneqassaaq, Tusass Plussiuguillu tusassitai imaqaqqaarnissaa eqqaamassavat. Hans Frederik, ukua unammisussat siullermik maani unammigamik B-67 arfineq-marloraarluni ajugaanikuuvoq IT-79 isertitaqanngitsoq. Qanoq naatsorsuuteqassaagut uunga unamminermut? Tassa imaassinnaavoq assitaa aamma taamaappajaaqqeriaannaasoq, kisianni sungiusaasuit oqaloqatigalugit tamarmik pissamaartorujussuupput ajugaarusuttorujussuullutillu, taamaammat aallartinnissaat kikkullu arsarnermi aqutsileqqaarsinnaanersoq pissanganartorujussuupput. Allannguilaartiterami tamarmik saassusserusunneq aallaavigalugu. Soorlu B-67-imi eqqaasinnaavarput anføreriat Patrick Utteri Frederiksen massakkut siukkaatilerpaat. Illuatungaanilu IT-79-imi forsvari pingasuinnaasartut sisamanngorlugit. Taavalu aamma angriberit pingasut. Taamaalilluni aamma isertitsiniarnissartik siunertaralugu inississimapput. Tassa unammineq una nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaaniartussaagaluarpoq. Kisianni massakkut nalunaaqutaq qiviarutsigu minutsit pingasut taamaallaat periarfissarivagut. Saatunginnguatsinni dommeriusussat piareersarput. Tassa dommeriusoq una paasiniaaffigipallalaariga fire dommeriusussaq Lars Kilimi. Nalunaaqutaq ataatsinut ila aallartissapput massakkut 2 minut. Dommeri piariipallalaariarlutinngooq. Neriuppugut unamminerit ukua kinguaattoorfiuallaassanngitsut aammalu naligiiffiugunik minutsit ilassutaasut ilassutissat aammalu naligiiginnarpata straffeqattaarnerit atorneqartussaapput. Normu 3-nngortoqarlunilu normu 1-inngortoqartariaqarmat. Ullumikkut Sisimiut silagippoq aasiit kisianni aneerfigalugu anoraa nillasulaarpoq. Ippassaq B-67-it arsarnerminni Niels Svane isersimateqqaannginnamikku. Ullumikkut qanoq pilersaaruteqarnersut assut takorusunnarpoq. Aamma takusinnaavarput aallarteqqaartussani ilaanngitsoq. B-67-ini. Dommeriusussat piareersarput. Maanna nalunaaqutaq ataasinngorpoq. Tassa utaqqikannerpugut, utaqqiinnarpugut aallartinnissatsinnut. Uuma unamminerup aallartinnissaanut. Tassa pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaagaluarput. Dommeriusussat qujanartumik kingusinaarujussuaratik aajukua arsaaffiup qeqqanut ingerlapput. Aap, tassa B-67-imi aakkua takusinnaavagut aallarteqqaartussat maluginiarsinnaavarpullu soorlu aatsaannguaq oqaatigisara uani inissisimaffissaat takusinnaanngikkaluarigut kisianni tassa saassussiniarnermini anfører erisartagartik Patrick Frederiksen siukkanngortissimagaat taakku apeqqutaasorujussuussaaq aamma qanoq aallartinnersut tassa presserineq qaffasissoq ingerlanniarlugu arsarniaramik. Immikkut maluginiagassagut tassa taakkuupput, uanga isummanni angutit pingasut B-67-imut immaqa aalajangiisooratarsinnaasut, aajukua IT-79-imi arsartussat. B-67-imi immaqa maluginiagassagut taanna normu 10-mi kiatilik René Eriksen Petersen. Suu. Normu 9-mi kiatilik Christian Evaldsen. Aammalu Patrick Uterik Frederiksen taakkua aalajangiisooqataakkutsoorsinnaapput uani unamminermi. Suu. Dommeriusussat Aputsiaq Larsen, Jens Ole Geisler, Nikolaj Mathiussen aamma Lars Kilimi. Aajukualu anføreriusut Kassannguaq Zeeb aamma Patrick Uterik Frederiksen. Uani arsarneq unammisaqattaarnermi maluginiakkatta ilagaat tassa målmandiullutillu imaluunniit kinguarsimasuminngaanniit angriberimut nuuttaqattaartut, aamma uani IT-p arsartussaani taama iliorput soorlu unammisaqattaarneq siulliit aallartittut Morten Fleischer kinguarsimasuni aqutsisooriarluni massakkut aamma siukkatut aallartilerpoq. Assut nikerarput assigiinngitsut holdini arsartut sumiiffii. Nukappi B-67-inik ajoquseqqasoq aamma oqaloqatigillatsiarakku eqqaavaa uani unammisaqattaarnermi ajoqusinngilaatsiarnermini ini assigiinngitsut arfinillit inigisimavai. Arsaaffiup iluani. Suu. Imminnut pissassarput. Bronzenanniunneq Final Six aallartiinnarnialeqaaq. Pinkimik qalipaateqassapput IT-79 tungujortunillu B-67. Pissanganaq Nuummiut ukua isiginnaagassagut. IT-79 7-0-imik ajorsarnikuugaluarluni massakkut tassa soorunami ajugaaniarnissartik siunertaralugu ilungersornissartik nalunaarutigaat. Minutsit 45 tullinnguuttut aallartiinnaqaat, B-67 arsamik aallartitsisuupput. Siuliini takullattaariikkatsitut inissisimapput B-67 tassa kinguarsimasut pingasut. 3-2-4-1 formationi atorlugu. Taavalu IT-79 aamma atoqattaakkatik 4-2-1-3, imaluunniit 4-3-3, taamatut taasinnaasarput. Suu. Atorpaat isersimaqqaaqattaartoq Jakob Fleischer isersimaqqaanngilaq. Malugiliarnarpoq aamma kinguatungaani forsvariusaqattaartoq Leif Eskildsen aamma maanna saavaniinnani tunuatungaani aallartittoq. Periarfissarsiorusaarput. Assorsuaq una unammineq allaaneroratarsinnaavoq aamma. Kingullermi B-67 målinik arfineq-marlunnik ajugaanikuugaluartoq. René. Qanorussinerpoq imaluunniit Christian. René Eriksen Petersen, nummer 10-mi kiatilik B-67-imi. Uani unammersuarnermi arsarluaqattaaqisoq. B-67-imi qeqqanoorisuussaaq. Kisianni ilimini tunisaqanngilaq. Aammalu aniseqqinneqarpoq. Tamatumuuna Kent Jeremiassen. Illuatungaatigut qeqqanoorissaaq. B-67 tulleriinnik isuani qeqqanoorigaluarput. Malik Mikaelsen. Kisianni. Aap. Frispark. Aajuna arriitsinnerani takussavarput. Arsartut marluullutik. Nikku Mathiassen tunineqaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Julius Motzfeldt aamma uani unammersuarnermi ilungersungaatsiaqaaq. Taamaappoq. Brian Rosenkleist ippassaq passallattaalaaramiuk arsaq målinik kinguneqarluni. Massakkumut immaqa eqqarsaatigisimassavaa. Una unammineq nutaajugami. Suu. Ilataannguaq Mørch. Kent Jeremiassen. Morten Kaj Nystrup. Aputsiaq Birk. Mikki Brønlund. Quttiakasikkut. Kentip niaqqumini niaqqummikkaa Malik Mikaelsenip. Takulaartigu. Attornerpaa. Tamarmik pilerngunnermini aporamik naluara annertunerusumik inuttarsiuisoqarnersoq uani arsaq isigiunaramikku tamarmik. B-67 arsartuisa, IT-79 arsartuisa taakku B-67-imi nalasut isumagivaat. B-67 isumaginngikkaat. Timersortartorpalaartumik taama imminnut ikioqatigiittarput. Nunasunniarsuaq. Arsaattarfillu qorsooqqikkami. Ken Jeremiassen. Aana aniartorpoq. Kisianni soorlu iseqqinniartoq. Malik Mikaelsen. B-67-imut tunniutiinnarlugu. Mikki Brunlund. Morten Gade Nustrup. Maluginiarnarpoq immaqa Hans Christian Bowleri aamma ippassaq saamiata tungaani inissisimagaluarami massakkut talerpiata tungaani. Suu. Assersuisoq. Eqqaanngikkiga sungiusaasut oqaloqatigigakkit B-67-imik eqqaagaat tassa uani apeqqutaatinngilaa unammineq siulleq 7-0-imik ajugaasimanertik. Apeqqutaatinneruvoq regionsmesteriunerat IT-ip. Taannagooq ajugaaffigisariaqarpat. Taamaappat rivalerilluarsimassapput. Suu. B-67 GT-lu. Morten Fleischer arpatassinneqarluni. Kisianni Morten Gade Nustrupip. Tassa orneriannaagaluarpoq paania. Suu, avataaniikka. Anillaqqagami. Dommerip. Naluara arriitsisinnaaneripput. Aana. Kiinaannaatigut tuiminik. Saarmikkamiuk suu. Suu. Taanna mianersoqqussummik akeqaratarsinnaagaluarpoq Aputsiaq Larsenip isigilluarsimasuuniuk. Aana. Suu. Taamaappoq. Julius Motzfeldt. Arsarneq aallarteqqippoq B-67-imut. Tunniutiinnarlugu. Morten Fleischer. Iseqqippoq. Assammipput aamma Morten Gade Nustrupilu. Utoqqatseqatigiillutik. Tassa timersornerup nuannequtaa. Imminut sakkortuumik pilaarsinnaagaluarluni kisianni aamma qiviaqqissinnaanani imminut. Ilitaannguaq Patrickimut, Miki Brunlund. Oqaatigisinnaavarput minutsit 10 ingerlareerneranni SMS-ertoqarsinnaavoq 1717-imut, GM19 allaqqaariarlugu, ateq naggataalu, nalunaaqutaq tallimat qeqqata tungaanut taanna ingerlavoq. Taasisinnaaneq. Kinamita KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaatut siullerpaameertumik tunineqassava. Taamaappoq pissanganaq ingammik qanittut pingasooriaramik siuttut. Taasisimasuuguma taasaqattaaqqissagaluarpara uanga. Tassa taasineq ataaseq 8 kroneqarpoq. Tusass Pluseqaruillu, tusassitaa imaqartittariaqassavat taasinerit atuutsinniarukku. Kalaallit Nunaat Radiomi allaffeqarfiani nalunaarfigineqarpugut taaneqartut pingasut assut imminnut qanittut. Suli annertunerujussuarmik aana takoqqalaartigu. Qeqqanoorooqassaaq arsaaffiup saamiata tungaaninngaanniit. Nå, tupileraluaqaanga. Isumaqarlunga qeqqanuugaa. Timmiaannguaq tungitsinni. Morten K. Nustrup arsaq anisillugu. Ulluni ukunani arfineq-marlunni unammersuarnermi unammisaqattaarnerit ullut arfiniliupput. Kisianni B-67-ikkut ippassaq nallunnguamoornerat ingerlanneqarnikuuvoq ataasinngormat tikkinngitsoornikuugami Sisimiunut. Nukipparujussuit tamarmik atornikuuaat. Malunnarporlu B-67 massakkut minutsini ukunani. Aana målmandi kiserngorpa, ala. 13-ini siullerni saassusserusunnerusut IT-79-iminngaanniit. Titsimiguna taasarunannguatsiaraaq arsaqataasaq Christian Evaldsen. Suu. Mikki Brønlund, Hans Christian Bowler, Ivik Paulsen. Leif Eskildsen, Julius Motzfeldt, Morten Fleischer arpatassinneqarluni kisianni ikiorneqanngilaq. Målinut misiliivoq kisianni Brian Rosing Kleist inissisimalluarluni. Aputsiaq Birch, Hans Christian Bowler, Mikki Brønlund, Ilataannguaq Mørch. Nikku Mathiassen. Kingusinaarnerpa? Suu, kingusinaalaarunarami. Sakkortunaalaarunarpaa tacklinini soorlu aamma mianersoqulaassagaluaqaaq oqaatsitigut. Kisianni tassa. Ippassaq takuippoq aatsaat immikkoortup aappaani mianersoqqussutinik takullattaalerpugut. Gideon Kleist, Julius Motzfeldt. Renili. Akersuuppoq. Patrickimut. Inuit pingasut inuit sisamat sukkanerpaamik unguaat. Morten Fleischer. Mika Peter Hansen. Tassa minutsit 17 ingerlareerput, suli ukua unammisut tamarmik periarfissarsiorput, suli isertitaqanngillat. Kisianni una unammineq uani unamminermi ajugaasoqartariaqarpoq Hans Frederik. Suu. Nikku Mathiassenip soorlu iluatsitsivallaaqattaanngitsoq minutsini kingullerni. Pauli Thomsen. Assut sulilluaqattaarpoq Christian Evaldsen. Siumut arpatassinneqarnissamik piareersimakutsoorluni kingumut illersuiartoqattaarluni. Oj. Iserteriangajaappara nagu. Arsaq ula tungitsinnaagaluartoq. Kassannguaq Zeeb, Nikku Mathiassen. Kisianni suli iluatsitsinngilaq. Kikkummita isertitseqqaassappat, isertitsisoqassappat. Qeqqani Aku marluk. Kiisami ikiortissaqarluni. Ai. Aamma qeqqanut. Massakkut sisamat feltip iluani. Assa. Qummorujorujussuaq qiinnarlugu. Anu Morten Fleischer. Ilataannguaq Christian Evaldsenimut. B-67 eqqissivilluni arsamik ingerlatsivoq. Kisianni aamma IT-79 assersuisui uani assorsuaq inissisimalluaqattaarput. B-67 saassussisaqattaarluaraluarput. Suu, Kaassannguaq oqaluukkakku tassa sisammerneranut peqqutaaqataavoq assersuineq, annertunerusumik aallunniaramikku inunnik sisamanik taava tamarmik pulangajallutik. Ippassaani akornatigut tunioraassimagamik piuminarpallaaqimmanngooq akulloqqutsittarnertik. Aamma B-67-imi una assersuisoq qeqqaniittoq Aputsiaq Birch. Ukiuni kingullerni assorsuaq nukittusarami sakkortuumillu assersueriaaseqarluni. Ukioq manna sallaannerunera naluara ajoquseqqanermi kinguneqarnersoq. Unamminerit marluk ilaanngilaq ippigisaqarluni nissumminik tamakku peqataasinnaapput. Ai. Una. Ai. Brian Rosenklasip sakkortuaakasimmik miloriukkamiuk anisillugu. Pauli Thomsen. Nuka Peter Ottosen. Tassa atit taakkartukkagut tamakkuupput, aamma ilaatigut SMS-ikkut 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu atit allassinnaasasi. Tassa nalunaaqutaq tallimat qeqqata tungaanut SMS-eqattaarsinnaasut quligiluariarlusi taasisinnaavusi. SMS-erneq ataaseq 8 kronerarpoq. Tusass plussiuguillu. Tusassitaa imaqaqqaartariaqassaaq. Taasinerit atuutissappat. Tassa tallimat qeqqanut taasineq killilerneqarpoq peqqutigalugu kisitsisoqaqqaartariaqarami. Tassani kisitsinermi paasissagatsigu kina. KNR TV-p ukiumi isiginnaartartuusi ukiumi arsallammaat toqqarneqassanersoq. Paasitinneqarpugullu inuit pingasut siuttuusut imminnut qanittuarakasiusut. Ilataannguaq misiliigaluarpoq målillu qulaallugit. Tamarmik assut kukkunaveersaarput. Hans Christian Poller. Aputsiaq Birk. Morten Gade Nystrup. Ken Jeremiassen. Nikku Mathiassenilli. Arsaq anisillugu. Isumaqataavallaanngikkaluarpoq IT-79. Naamerinik. Uteritsuugami tassa. Suu. Arsaartikkaluarluni ingerlaannaq tigoqqipallattarpaa. Aputsiap ilani ilungersortilaavissortaqattaarpai. Malik Mikaelsen, IT-79-imi målimiittuuvoq. Inuttaapuinnaavikkaluarpa. Frispark. B-67. Rene. Takanna anniarpoq. Aajuna. Suli periarfissarsiorpoq ala. Ala. Christian Evaldsen. Periarfissarujussuarmik tunisikkaluarpoq aajuna Rene Eriksen Petersenip. Qeqqanuugaa. Oh, aamma. Arsaaruattunngilaa. Takanna Morteni. Aajuna arriitsinnerani takussavarput. Målmandi anisikkaluarpaa arsaq. Morten Fleischer. Suli takanna nalavoq. ingerlaqqinniartussaq massippormi. Annilaavissorsimagunarpoq. Suu. Tassa minutsit 27 siulliit annerusumik imatut tamarmik målinut periarfissarsisaraluarput kisianni aamma illersuisui målimiittullu sulilluarput minutsini ukunani. Qanormita pissava? Anigallalaarpoq aajuna Morten Fleischeri. Ilitaannguaq. Ullumikkut tassa taakku årets holdit, ukiut iligiivi. Nå. Saannguatsinni aporamik. Nikkukkut Morten K. Nuustrupilu sakkortungaatsiartumik. Aana arriitsinnerani takusiuk. Timita toqqaannaq. Arsaq pinngikkaluarlugu inuttaa. Suu. Pigamiuk. IT-79 periarfissarsiorpoq. Julius Motzfeldt suli arsaq kisianni arsaanilluni. Kikkummita bronzennassappat? Suli massakkumuugallartoq. Aarit, aana, Rene. Suli massakkumuugallartoq. Arlaannaalluunniit. Soorunami B-67 saassussisarittaarlattaarnerulaaraluarpoq kisianni imatut qanillivissorsuunnginnamigit. Immaqa aamma ippassaq unamminermi suli sunnerteqqalaarsimasinnaassapput. Tassa, suu. Aappaanilu illuatungaani akeraat aamma pausernikuullutik. Qasuersaarnikuullutik, suu. Morten Fleischer, Julius Motzfeldt. Ingerlaannaq. Kassannguaq, kisianni asserneqarluni. Aana takussavarput. Ilitaannguarmiu. Asserluaramiuk. Kisianni dommeri qujanartumik taamatut pisoqarfiusuni kingullertigut qaneqattaaramik assuarpalluaqattaarput. Suu. Aana takutissavaat takuk. Nalileruminaalaarpoq. Uu, eqqissilluta uteqattaarnera takusaqattaarlugu naliliisinnaagaluartugut. Suu. Dommerinut ajornartassaaq takusaat ataaseq sekundialu ingerlanerani aalajangiipallattussaallutik. Ilumut. Takusartik aallaavigalugu. Taamaammat nersunartartorujussuupput. Morteni måliminniittumut aana takoqqilaassavarput. Tunuatigut. Straffiusinnaajunnaagaluarpoq, siggarneqaruni soorlu ajoriuneqassanngikkaluartoq. Immaqa Mortenip arsaq angutitsiap isimmereeraa tunuatigut isimmikkamiuk. Suu. Aana. Qanoq-ivoq. Tikissimaneqarpiarani. Aamma målimiittoq attuinnarlugu. Qeqqanorusoqassaaq. Qujanartumik illugiittut taamak målinngaattaqattaarnerit ingerlammata. Illuatungaaginnaq kisimi pinnani. Taamaalilluni aamma unammineq nuannernerussaaq. Julius Motzfeldt. Kassannguaq pissangaatsiaraluarpoq. Aana. Gideon Kleistikkut rinillu arsaq. Ivik Paulsen kisiat tunisaqanngilaq iliminik. Hans Christian Boller. Morten Fleischer. Nikku Mathiassen. Soorlu siusinnerulakkut aamma takugipput taamaaliinnartooqattaarpoq. Suu. Nikkukkut, Nikku Mathiassenikkut Morten Kain Ustrupilu assut imminnut unammillattaarput. Aana. Tassalumi aamma isertittoq. Isertillugu. Leif Eskildsen. IT-79 siuartillugu. Minutsit 35 ingerlareertullu. IT assorsuaq qiimmaallaatigissavaa. Leif Eskildsen. Kingullermik unammigamik 7-0-imik ajorsarput, maanna siuarput målimik ataatsimik. B-67 qanormita. Unamminini ingerlateqqissavaa. B-67 qanoq qisuariassava? IT-79 qiimmaallaatigissavat una isertinneqartoq. Suu. Arsaq. Illuatungaanut aamma immaqa kamaammiallaatigissavaat, pissassaatiginialussavaat atorluarlugu. Patrick utiallalaarsimasoq malunnarpoq. Suu. Ilataannguaq Kintimut. Kisianni Nikku Mathiassen siulliuffigalugu. Mika Peter Hansen. Morten Fleischerimut Aputsiaq siulliulluni. Tassa taanna ippassaq eqqaasarpoq B-67 arsarnera. Arsartut arsalerillaqqinnermik siulliuttuulaartaramikku salloqittaamariarnissaq. Tunisassaminik ujarleratik. Taamatut tunioraatsipallakkaangamikku angusassaanngitsigalutik. Taannguaq Kentimut kisianni Nuka Peter Hansen siulliuffigalugu. Aamma malunnarpoq uani Kaassannguaq siuaqataanerusaqattaartoq ullut siuliini eqqarsaatigalugu. Frispark. Måli saaralaannguani, feltip avaterannguani. Aana takussavarput. Pauli Thomsenip. Morten Fleischer ajunngivissumik qaangerneqareerluni tunuata tungaaninngaanniit Hans Christian Pollerup. Kingusinaarfigigamiuk. Morten Fleischer nammineerluni måleriarsinnaavoq, kisianni aamma arlaatigut arsaq pinnguarineqaqqaarsinnaalluni. Måleriarnissaa naatsorsuutigissavarput aat. Taama qanitsigut soorlu misilikkusunnassasoq isimmitsillaqqittigisarmi. Suu. Aana. Ala. Brian Rosing Kleist inissisimalluarpoq. B-67 uku inuusuttortai assorsuaq uani unammersuarnermi takutitsilluarnera assut nuannerpoq uani Morten Fleischerip. Taanna ammasortaa tassa målmand tiguassaa aamma tigulluarpaa. Tassa minutsit 39 immikkoortumi siullermi ingerlareerput. Unalu arsaanneq mumippat 1966-imi. Aallakaatassiaq tusarnaalaassavarput, taamanikkullu arsaqataasut aamma maani nikorfaqatigilaarumaarpara. Julius Motzfeldt. Kisianni Hans Christian Pollerup anisillugu. Soorlu ippiusulaartoq nassuminik Hans Christian Pollerup. Julius Motzfeldt. B-67 arsartunik paarlaassamaarluni. David Broer Janussen. Hans Christian Pollerup tassa anissamaarpoq, iserluni Niels Patrick Jensen. Aamma taanna isertitsisuusaqattaarpoq B-67-imi. Kaassannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq. Morten Fleischerimut. Målimiittarli inissisimalluarpoq. Assiilluarivilluni. Torrallallugu tunigaluarpaa. Suu. Aana. Christian Evaldsen. Kisianni IT-79 kinguarsimasui inissisimalluarput. Pauli Thomsen. Nikku Mathiassen. Ingerlaasoqalerpoq. Kina taakani periarfissatsiarsuaq arriillisinnerani takuarput. Kina taakani arsartunngussanerpa? Isilerpoq Niels Patrick Jensen nummer 18-imik kiatilik. Anivoq nummer 8-mik kiatilik. Patrick Uteri Frederiksen. Hans Christian Pollerup inissisimaffianut kinguarsimasunngorpoq. Saavani arsartunngorluni Niels Patrick Jensen. Minutsit marluk qaangiuppata immikkoortumi siullermi muminnissaq sioqqullugu minutsiliussat naammassissapput. IT-79 assut iluatsilluarpaa illersuiniarnertik taamaalillugu periarfissinngitsooqattaarlugit B-67-ermiut. Oqaatigisinnaavarput qeqqa naalagaaffigipajaarpat. Ai. Kent Jeremiassen. Morten Gade Nystrup. Kassinnguaq Zeeb. Leif Eskildsen. Taava tassuuna una nammineq immikkoortoq siulleq naammasseriarpat 1966-imi septembarip ulluup 18-ianni Nuup arsaattarfiani K-33 SAK-lu unammineranit KNR Radiop aallakaatitaanit tigulaagaq tusarnaassavarput, taavalu aamma nikorfaqatigiumaarpara taamanikkut arsaqataasoq ukiut 53-inngulersoq matuma siorna Johan Brandt. 1 minutsimik ilassut ilaneqarpoq una unamminerup immikkoortua siulleq IT-79. Ataaseraaqqavoq B-67 suli isertitaqanngitsoq. Tassa. B-67-ikkut periarfissarsiorput. Mikki. Kisianni Malik inissisimalluarluni. Taamaalilluni tassuugu sekundialuit ingerlareerpata Aputsiaq Larsenip siggarnissaa immaqa naatsorsuutigisinnaassavarput immikkoortoq siulliup naammassineranut. Mumikkutta isiginnaaginnarniarisi, soqutiginartorujussuuvoq eqqartugassarput ukiut 53-inngulersut. Matuma siorna aallakaatitaq. Mumippugut aajunalu nikorfaqatissara tikilluaqquinnariarlara Johan Brandt. Juaat tikilluarit. Qujanaq. Tassa ukiut 53-inngussapput septembarip 18-ianni qaammatip missaa qaangiuppat Sisimiuni K-33 SAK-lu semifinalernersi. Arlaatigut uani tusannginnerani eqqaamasaqarfigiviuk? Annerusumik eqqaamasaqarfigivallaanngilara kisianni ajorsangaatsiarpugut taamanikkut. Tassa taamanikkut pissutsit taamaappoq aamma. Ajugaanni ajorsarnerlu tamaasa aqqusaartarpagut. Aap, atagu taanna massakkut takulaariartigu.